Arctur 006 Nõukogude vinüülplaadimängija, kus väga huvitav süsteem, et mootor on nagu plate sisse ehitatud, ta ei ole ei otseveoga ega rihvveoga, vaid plate ongi mootor. Tuli põleb. Tööle läheb alles siis, kui käpp liigutada siia. Mis on huvitav veel, et kui panen plaadina. Kui näiteks vool ära kaob, siis käpp tõuseb automaatselt üles, plaat jääb seisma, käpp ei jää plaadi peale. Siis kui mängib lõpuni, muidugi automaatne tagastus. Kõik on magnetiga, ehk kui jällegi masin on välja lülitatud, siis ta ennast käpp alla panna, ei lase panna. Kiirus, stopp muidugi. Mis saab siit lähemalt. Kiirus 33. Ja 45. Tal on ka sisse ehitatud võimendi, mis tähendab seda, et seda saab kuulata nii fono eelvõimendiga kui ka otse ühendada võimendisse, kus on line input või AUX. Oluline on muidugi see jublakas, et siis oleneb millist nüüd kasutada, siis see jublakas peab kindlasti olema ühendatud kas siia või siia, et kui nagu ainult see panna, siis ta ei tööta ja vastupidi. Kui see nüüd siia panna ja ilma selleta, siis ta samuti heli välja ei tule. Et see peab alati sees olema. Need kruvid on siin kaane siis reguleerimiseks, aga see õli või on siit välja kulunud või et ta enam väga hästi üleval ei hoia, et ta jääb püsima, aga nagu vahepealt asendis ta kukub ikkagi alla. Aga mängija ise kuulan mõne sekundi. Ta vajab soojenemiseks natuke aega, et ta nüüd soojenemiseks vajab natuke aega, et ta heli tuleb vaikselt. Ja kiiruste jaoks on eraldi nupud 33-45 jaoks. Reguleerimiseks on eraldi. Ja selline player.